I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa da em katto katni ngut ki bru wa slait bor ya kawi ka kynthai, wei da pynyong ki ya i dur khmat yong ka, dep tæ phah kilan ki ka cha sarok. Wei ymtoh du itæ leh, da ah haroh ki u u sniuh ko. Haduh katwan sniaw war ai ya ka pli katæ ka kynthai, wa leh beiñ ki ya ka haduh kat deitæ. Ki yi ki kitæ ki bru, wei i leh sang wa leh beiñ ki ya ka haduh kat deitæ, ym sniaw toh dei dei mynsiem bru. Tæ ton ap choh choh ya kani ka khubor chakhmat, khnang wa yow tip i yeiwa jia waroh. Tæ yow krum dei pynslem, ton sdang i cha ki khubor. Kawi na ki kynthai kawa 20 snem i rta, da chah slait bor, da chah khi khulooñ, da chah pynkeiñ slipper, da chah pynyong dur khmat, wei da chah kilan ko cha sarok, ha Kasturba Nagar area, wa em ha National Capital. Katæ ka kynthai da chah leh beiñ ko ha ki katto katni ngut ki bru, wa kynthup lang wa ki kynthai kiwa da ah ya u sniuh yong ka, namo da khi khulooñ ki ka, da khet ne pynjet ki ya ki sula wa sap ko, dep tæ pynyong ki ya i dur khmat yong ka, wei ymtoh du itæ leh, katæ ka kynthai da chah slait bor haroh ko. Itæ i jia wa sniaw chyrkhei haduh katæ katæ, da jia i ha katu ka sngi Wednesday, wei kitæ kiwa em kti wow leh ya itæ i kam da ong wa toh kiwa dai kiad toh ha itæ i thaw, wei da em leh kawi ka video kawa da pynyoh, wa leh beiñ ki ya katæ ka kynthai. Neiliang u Chief Minister ka Delhi u Arvind Kejriwal, da khut u ya itæ i jia kam i jia wa khlem sarom, wei da ong u ya u Union Home Minister wa u Lieutenant Governor, wow phah ya ki pulit wow chimkhia hajrong itæ i jia. Neiliang u Deputy Commissioner of Police u Shahdara R Sathiya Sundaram, da ong u wa da kem ki ya soo ngut ki kynthai kiwa em kti ha itæ i jia. Wei da ong u leh, wa heiyatoh wa ka case wa chah slait bor wei wa chah leh beiñ katæ ka kynthai, da register ha ka police station wa toh u register hi ki. U DGP da ong u, wa kat wa ye wa lah da yarap ki ya katæ kawa chah leh beiñ, wei da chimkhia bha ki ya katæ ka case. Wei da ong u leh wa daw kem pynsmat ki ya kitæ kiwa em kti ha itæ i jia. Katæ ka bru toh kawa da dep bia, wei da em khon ko leh, tangwa da em uwi u bru wa jooh sah hajan yung yong ka, u wa yoo suk ya ka, wei da jooh kylli u ka man i por, wei da jooh kyntait ko u boon sien. Kamtæ hadien wa da chah kyntait u boon sien, utæ u bru da sniawsih u, wei da pasi u pynda o ya o de, nin u snem ha u bnai wa 11, namo u bnai November, du neida wa ym bien ko o. Neiliang kiwa ha yung ha sem yong utæ u bru, da pynkit pap ki cha katæ ka kynthai, deiwa ong wa kawa leh dep tæ pasi utæ u khon ki. Da ong da ka payu yong katæ ka kynthai wa chah leh beiñ. Kiwa ha yung ha sem yong utæ u bru wa pasi da chrai ki hadien wa jia kamtæ, wei ki kynthai kiwa na yung na sem yong o, toh kiwa nyngkong dooh wow ktah kti ya katæ ka manbei kawa 20 snem i rta. Ki pulit dang thooh tre, wei dang thooh ki yeiwa sakhiat heiyatoh wa itæ i jia, wei katkam wa man kattæ katæ ka kynthai em ko hapoh i sumar ha kawi ka hospital, wei da lait ko leh neima. Ki pulit dang bood dien ki katkam ka aiñ hajrong itæ wa jia, wei chipor ka Delhi Commission for Women Chief ka Swati Maliwal, da phah ko da i thoh cha ki Delhi Police heiyatoh wa itæ i jia, wei da ong ko leh, wa itæ i jia da man i i jia wa khyllah tam, iwa da report chooh na ka capital. Ka Swati da ong ko wa katæ ka bru da chah leh beiñ ko ha kiwa dai kiad toh, wei da pynkeiñ ki ka da ki slipper, da pynyong ki ya i dur khmat yong ka, dep tæ phah kilan ki ka cha sarok. Iwa ym jooh jia mynnu mynnu, da thoh o cha ki Delhi Police wow e ki yei synran ya katæ ka bru kamjooh leh ya kiwa ha yung ha sem yong ka, wei wow pynchitom deiwa eh ya kiwa em kti. Ka National Commission for Women da phah ko ya ki Delhi Police nin ka sngi Thursday, yow kem pynsmat ya waroh kiwa em kti wow leh beiñ wei wow slait bor ya katæ ka kynthai kawa 20 snem i rta, kawa da phah kilan won ki cha sarok, ha East Delhi Kasturba Nagar, kamjooh leh, da ah ki ya u sniuh yong ka, namo da khi khulooñ ki ka, da pynyong ki yei dur khmat yong ka, wei da pynkeiñ slipper ki ka ha radang. Iwa mut, katæ ka kynthai da chah leh beiñ ko haduh kat deitæ, du neida wa kyntait ko yeiwa tyrwa utæ u bru wa sah hajan yung yong ka, namo du neida wa ym bien ko o. Iwa da pynman ya o wow pasi, wei kiwa ha yung ha sem yong o da pynhiar thput ki ha ka. A ka pyrthai wa pap. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka sngi. Ya ki khubor da poi chwa kut, i khublei ya phi waroh, sñiawbha ham da mu ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chiboon.